Negociacionnan diplomatico di cu bay tuma lugar pa despues por logra habri esaki bek, locual ta e frontera aereo. Pero mirando e postura cu Aruba ta tuma caba di exigi transparencia, no ta kere cu esaki lo dificultad eventual negociacion, mirando cu bo ta mira e postura di Venezuela caba cu paisnan manera Panama y Republica Dominicana y cu Chile y otro paisnan cu hasta a expulsa shete diplomatico di e pais bisiña. Bo sa Marco, pa mi ta hopi honesto ku bo, lokual ku mi a bisa awor i ta lokual ku lo ku mi ke ripití. Tanten ku no tin stabilidat na Venezuela, e ta difísil pa Aruba kontemplá di habri frontera. I mi ta kere esaki ta un señal tambe pa tur esnan ku pa hopi tempu ta pidiendo gobièrnu pa habri frontera, realisá ke kos ke no ta un wega. E no ta algo ku nos ta hasi pa komplasé algun hende. E ta un situashon hopi serio, e ta un situashon hopi delikado i nos ta spera ku pronto e stabilidat por bolbe bèk na Venezuela pa asina nos por kontinuá ku e preparashonnan si ta bai habri frontera si òf no. Ma na e situashon ta awor akinanan, tanten no tin stabilidat, nos no por kontemplá mes di habri frontera. Mi no kier duna e impreshon ku mi ta bai mete den asuntunan interno di Venezuela, ku si mester bin un kambio den liderazgo dje pais. Loke pa nos ta importante ta ku tin stabilidat den e pais. Den momento ku tin stabilidat den e pais i den momento ku nos tin indikashon ku no tin hopi hende ku kier sali for di Venezuela pa motibu di instabilidat den e pais, e ora nos por habri frontera. Un di e argumentonan prinsipal ku nos ta skuchando den e dianan aki ta ku debí na e situashon interno aktual den momentonan aki, tin míles di persona ku ke bandoná Venezuela atrobe. Ya miyones di hende a bandoná Venezuela i akinan na Aruba nos tin un komunidat relativamente grandi di personanan venezolano. Nos ta serka di Venezuela, nos tin lasonan ekonómiko, nos tin lasonan kultural, familiar ku Venezuela. Pues e e bo por bisa kasi e ta e ta lógiko. Pero despues di un tempu el a e kos a manera kalma un poko, bo no ta ta haña un exodus asina grandi. Pero bèrdat si awor akinan dor di instabilidat di e momentonan akinan mas hende, míles di hende disidí ku nan ta sali atrobe i mirando ku e salida no ta fásil mas manera ántes, Nan ta ta sali via Colombia pasa Panama, e paso ei ta será, e paso pa Merca ta será. Aruba ta hopi cerca, p'esei nos ta extra alert. Pero esaki ta un desaroyo cu lo, e ta un e ta al desaroyando cada momento, pues por ta pa awenochi caba cos por ta diferente, por ta pa aki un siman e ta diferente. Loke mi por bisa bo ta, mirando cu nos frontera ta será te binti pico di augustus, segun mi 23, 24 di augustus, Ta den e di dos siman di augustus nos ta bai bin huntu, nos lo a bin huntu los di elekshon, nos lo a bin huntu bek pa evaluá e situashon. Kimen nos lo bin huntu e ora, esei ta bira otro siman, pa nos evaluá kon e situashon ta i mira si ta prudente pa habri òf si nos ta kla pa habri, etsetera. Dus pa otro siman nos por tin mas informashon.